Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Нанҳәа мза 14 ихьыԥшым зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшуп. Хатәгәаԥхарала ҳаԥсадгьыл ҳацзыхьчоз аибашьцәа рфотосахьақәа цәыргақәҵоуп. Имҩаԥысит ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәеи амилаҭтә библиотека аусзуҩцәеи реиԥылара. 31 шықәса ҵуеит Қырҭтәыла ар еибашьрала Аԥсны иақәлеижьҭеи. Нанҳәа мза 14 аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшуп ареспубликаҿы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз афырхацәа ранацәа, ауаажәларра ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраҿы иҭахаз Аҟәа рбаҟа амҵан. Иара убасгьы Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Жәытәнатә аахыс ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирышьҭаз аԥсуа жәлар рзы 1992 шықәса нанҳәа 14 аҽны иалагаз аибашьра аҟазаареи аҟамзаареи иҭазыргылаз ҭоурыхтә хҭысуп. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҽазыршәеит аԥсуа идгьыл наунагӡа иртәыртәырц. Аруаа ишрықәнаго еиԥш рҽазыҟарҵеит, бџьарла рҽеибырҭеит. Хыԥхьаӡарала акырынтә иҳаиҳаз аӷа иҿагылеит аԥсуаа гәымшәацәа, еиҵбгьы еиҳабгьы. Ргәым еиҭаԥеит аҭыԥҳацәа. Нанҳәа 14 аҽны, Ахәреитәи апости Аҟәа ацҳа ҟаԥшьи рҿы иҟалаз раԥхьатәи аԥсҭбарақәа идырҵабыргит аӷа ихәымгара. Зыжәҩахыр еибыҭаны еивагылаз ҳтәыла ахьчаҩцәа бџьарла еиқәных ишыҟамызгьы ирдыруан, рхы зқәырҵо ршьамдгьыл аԥеиԥш азы шакәу. Аҳҭнықалақь агәаны аԥсуа бираҟ зхашәыршәыруа Ахьӡ-аԥша апарк абаҟа ахьтә нбанла иануп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа. Абаҟа амҵан ашәҭ шьацәрақәа шьҭарҵеит, иҭахаз аибашьцәа еиҭаргәаладыршәарц имҩахыҵит Аԥсны аиҳабыра, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, ареспубликаҿы иҟоу атәым ҳәынҭқаррақәа рыцҳаражәҳәаҩцәа, аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. 413 ҵхи-мши ицоз ашьаарҵәыратә еибашьра агәаҟра дуқәа рзаанагеит ҳажәлар, аха аиааира ааигәазтәуаз ирдыруан ирчаԥоз рымҩа ахақәиҭрахь ахы шхаз. Аԥхьатәи амш сшысгәалашәо шәасҳәап. Сымшира анаҟаз отпуск згеит аусураҟны, усҟан советская власть. Ахәыҷқәа сыман схалеит Ауҭҳара. Ауҭҳара аҭыԥ узҭодаз, абна аҟны Барцыцк исиҭеит авагон. Ауха амашьына сыман, Москвич ду, антенна аҵла иқәсыжьын, асааҭ 12 рзы идут на Красном мосту с абхазской стороны 20 человек погибших. О! Вот такая информация по маяку прошла. Это было ужас. Ари ахәыҷқәа ади аҵәуара иалагеит, зегьы ара ушьшьел ашәанцәа бжьы нхоит, индырҵәоит, ҳандырҵәоит, ашәақь сымоуп, аха ухысыр зынӡа. Ирасҳәеит, шәыҩны абрахь шәылаиа, шәыбжьы шәмыргакәан ахәыҷқәа шьжьымҭанӡа. Ицәада? Ашьжьымҭан сылбаан, Ауҭҳара схалазар, амашьына ҳԥылеит, автоматқәа ҭоуп. Иахантәарак аиожқәа ҟаҳҵон противотанковыйгьы. Нас сара уантәи салагеит Гәдоуҭа, атехника, нас ҳашьҭан егьин, ус атанкқәа иҭахаз ҭаҳгеит, еиқәҳаршәеит, акгьы ҳамаӡамызт, ҳаҳтәы иҳамазгьы ҭаханы иҟан. Сара советский танкист. Атанковый батальон абра саан, хыхь атанк ҭаҳгеит. Нас атанк сақәтәеит, Гагра ҳцеит, Гагра уахьала убра ҳгылан, нас Перода ҳәа Гагра ҳцеит, Ԥсоу, Ԥсоугьы атанк сыркәашеит, ишәаҳазар акәхап, нас арахь до конца Егрынӡа. Идгылаз аԥхьаӡа ргәы ӷәӷәан, акы иақәгәыӷуан, насгьы апатриотизм ӷәӷәан, убыс ҳааӡан. Нас хәыҷы-хәыҷла Северный Кавказ ҳадгылеит, нас уахьтәи аган иҟаз Урыстәыла Аахыҵтәи, нас ҳашьцәа аҭырқәцәа ааит, Ҭырқәтәылантәи иааит, ауаҩы данаӡәым, Приднестровье иааит, аӡәы данаӡәым, нас игәгьы ӷәӷәахоит, аха зегьы-зегь ҽазнык исҳәоит, бираҟс иҟаз аԥсуа хаҵароуп. Ҳаҷкәынцәа хаҵара ҟамҵазҭгьы, ашәаргәында аӡәгьы дидгылаӡом. Убри аан аветеранцәа иазгәарҭоит, аибашьра ианалага мышқәак рышьҭахь Аԥсныҟа зҽеибыҭаны иааз Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәеи Урыстәыла уҳәа рҟынтәи ахатә гәаԥхарала иҳавагылаз даара ргәы шышьҭырхыз, рымч ишацырҵаз, рдоуҳа акырынтә ишдырӷәӷәаз. Хатә гәаԥхарала еибашьуаз рхаҭақәа ракәзар, ирҳәоит, аиаша иашьҭаз ҳрыдгылан ҳәа. Мы добровольцами прибыли, когда ещё в окружении находились, в Гудауты, пришли на катерах. 27 человек нас было тогда. В 92-м году прошёл круг казаков Юга России. И казаки Юга России тогда поддержали, соответственно, Конфедерацию горских народов и, соответственно, те проблемы, которые происходили у наших братьев. И когда случилась агрессия Грузии в отношении Абхазии, казаки откликнулись и пришли на помощь. Всё очень просто, потому что дали слово. Когда люди могут друг другу помочь, самое главное, солидарность, сотрудничество, взаимодействие, поддержка, в том числе и с оружием в руках. Вот для меня это самое главное. Конечно, это без потерь не бывает. Это братство, это единство. Когда мы можем друг друга поддерживать, защищать, нас никто не поломает. Два моих брата, старший и младший, поехали в первые дни войны, они здесь были. Меня мать послала их привезти обратно. Я приехал и остался с ними здесь. В Меркулах старший брат погиб. Средний брат в Сухумском наступлении тоже погиб. Младшего брата вот недавно похоронил. Нас объединяет братство, дружба. Мы, абхазы и адыги, всегда были братьями и останемся братьями. Я один случай расскажу. Когда мы с Гудауты вылетали на вертолёте в Меркулу, нас через море и в какой-то лес мы залетели, там сели. Когда оттуда мы выходили, как раз нас 28 человек было. Все первые, которые выходили с вертолёта, все были ростом, как я, человек 8-9, не помню. А чуть-чуть поменьше сзади выходили. А когда мы выходили в формах такие, с автоматами, там народа очень много было. Дети, матеря, бабушки, все хотели улететь. Когда они нас увидели, по-моему, они забыли, что им надо вылетать оттуда. Они на нас в объятия целовали. Вот это вот осталось. Отпечаток хороший. Когда стали появляться хасса, вот когда мы стали собираться, наши старшие собирали и нам объясняли, кто такие наши братья. Это уже когда Михаил Горбачёв стал президентом СССР, тогда гласность и так далее, когда пошло, вот наши старшие, наши старые истории помнили, нам это объяснили. Я лично тогда был готов в 89-м году в первую шеренгу приехать сюда. Мы пустили своих братьев сюда, провожали целым стадионом в Нальчике тогда наших братьев. Ибрагим Яганов, например. Да, да. Науржанов Ибрагим, бедный, погиб, первый погибший с Кабарды. Вот они перешли на лошадях сюда. Мы их направили, группу. Это знают ваши, вот история знает, народ знает. Они пришли там более-менее, они уже им дали, объяснили. Не дай бог, если Грузия пойдёте на Абхазию, мы со своими братьями обязательно будем. Мы будем их защищать. Ну, тогда успокоились. А в 92-м году, конечно, естественно, мы были готовы, тем более молодёжь такая была, готовая на всё. чтобы защитить своих братьев. Ҳәара аҭахума, Аԥсны лахьынҵа знапы ианыз актәи ахада Владислав Арӡынба иакәын. Иара илиршеит Аԥсны зхы иақәиҭу тәылак аҳасабала аҩныҵҟа ашьақәыргылара, ар аиҿкаара, даараӡа ишыуадаҩызгьы уи бџьарла аиқәыршәара. Иара ихыԥшеи иуаҩреи, агәрагареи агәыӷреи амч ирнаҭон аибашьцәа. Ажәлар жәлароуп, рҳәынҭқарра рыдгьыл азыҳәан еибашьуеит, аха алидерцәа, абри ҳВладислав дуӡӡа, сыжәлар шәгәалашәоит, Москва ииҳәаз, рхьаа иаҵазҩуеит ақьаад, аха иалҵуа сыздырӡом ҳәа, ижәлар абџьар иҳамаз, нас ишаҟаз зегьы идыруан, аха ижәлар каимыжьӡеит, ижәлар флагс, бираҟс данырхагыла, аҷкәынцәагьы ргәы камҳаӡеит, избанзар, ус иоуп аԥсҭазаара аҟан, зегьы алидер илоуп ишаауа. Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Аладатәи Ешыраҟа имҩахыҵит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, абаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭқәа, ихырхәеит. Жәаҳәарада, нанҳәа 14 Аԥсны аҭоурых ацаха ҟаԥшьҵас иагәылоу хашҭра зқәым рыцхәуп. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа 31 шықәса раԥхьа ақырҭқәа злагаз аибашьра инамаданы аҳәамҭа ҟаиҵеит. Ахәҭакахьала уаҟа иазгәаҭоуп. Нанҳәа 14, 1992 шықәса рзы ҳажәлар рҭоурых адаҟьа ианылеит зегь раасҭа атрагедиатә ҵакы змаз ахҭыс. Аӷа ҭынч инхоз ҳтәыла дақәлеит, уи хықәкыс иман ҳара ҳажәлар иара ииҭахыз рылаигӡарц. Урҭ ашықәсқәа рзы Қырҭтәыла анапхгара адипломатиа абызшәа аҭыԥан иалырхит абзарбзанқәеи атанкқәеи, аха ҳажәлар ргәы мыҭрыст. Аԥсуа жәлар ацәыӡ ду шрымазгьы ирылшеит агрессор иқәцара. Урҭ ахҭысқәа атрагедиа ду шрыцызгьы, усҟаноуп ҳара ҳҳәынҭқарра ашьаҭа анакыз, аԥсуа милаҭ рҭоурыхтә разҟы 10 шықәсала амҩа анылнахыз. Аиааира амш лаша аҽнынӡа изымнеиз афырхацәа ргәаларшәара наунагӡа иҳацуп. Ҳхырхәоит аветеранцәеи аиааира згаз амилаҭи рҿаԥхьа. Ареспублика Аԥсны аҭынчреи аизҳазыӷьареи амазааит ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рымш инамаданы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп 31 шықәса раԥхьа Аԥсны ижьышуа иқәлаз агрессор ишиҿагылаз, аибашьра иаанагаз агәырҩа ахьаа еиҳагьы ишеиднакылаз милаҭ рацәала иеилоу ҳреспублика ауааԥсыра. Хашҭра рықәӡам ҳаԥсадгьыл Аԥсны зхы ақәызҵаз зегьы. Ҳажәлар рҭоурых аҟны наӡаӡа хашҭра ақәымкәа иаанхоит ари арыцхә, 1992 шықәса, нанҳәа мза 14. Ашәахьаҽны Гәдоуҭа ақалақь фырхаҵа агәҭа игылоу аибашьцәа рбаҟа ашҟа ихырхәарц инеиуан шәҩыла ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан иҭахаз аибашьцәа ранацәа, аветеранцәа, хатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз аҿар. Агәалашәара амш аҽны имҩаԥгаз амитинг аҟны иқәгылоз ирҳәон ҳаибашьцәа рфырхаҵаратәы. Иазгәарҭон иагьа шықәса царгьы аамҭа шымчыдоу ҳгәаларшәара аҿаԥхьа. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа ажәлар ргәаҿы ишаанхо. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа гәымшәақәа зааӡаз анацәа иахьагьы зшьапы иқәгылоу рацәоуп. Иааиуа амш, аиааира амш ныҳәа лымкаала ишәыдысныҳәалоит, анацәа. Иахьа игылоу аҿар, ҳшәықәгәыӷуеит. Иахьа иҳамоу аиааира, иахьа иҳамоу ахақәиҭра, абри анагӡара, абри шәара ишәылшоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Игылоу аҿар, шәыԥсынра шәагымзааит, иахьа еизаз зегьы рыхьӡ кашәыр ақәымзааит иахьатәи амш ҳзаазгаз ҳаҷкәынцәа, ҳфырхацәа. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сара иахьа абра шәааира. Абра иахьа ашкол хәыҷқәа раагара иҵакыс иамоугьы ижәдыруеит. Ари аҭоурых иазынхароуп, абри ибароуп, иаҭаххо анцәа иҟоумҵан, аха иҟалар рабацәа иҟарҵаз ахаҵара агәымшәара убри даргьы ирылааӡатәуп. Анаҩс аиқәшәара аншәықәшәо, ари аҩыза арыцҳарақәа маҷхааит, абзиарақәа, агәырӷьарақәа рзы ҩнаҭацыԥхьаӡа зегьы ҭаҳцәала шәеиқәгәырӷьо, аби аҷкәыни еибааӡо, аҭоурых аҿы зегьы аԥсуа жәлар адунеи ишхаҵоу ишыҟалаз еиԥш, убри ҳазшаз Анцәа ишәацәиҵааит, зегьы абзиара шәымазааит. Са сабацәа знымшәаз санышәом, улымкаа саҳәом насыԥ. Исгәыдҵан сыршьуазаргь сналԥыршәом, сыҽулар Ԥсны ушыскыц сыԥсып. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатит афотоцәыргақәҵа. Уаҟа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала иеибашьуаз Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиеви хатә гәаԥхаралатәи аус иалахәызи, аибашьраан иҭахази, аиааира ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵызи рфотосахьақәа цәыргақәҵоуп. Ацәыргақәҵа иаҭааит Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. 1992 шықәсазы Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, абџьар шьҭырхит уи аԥеиԥш зыгәхьааз зегьы. Ахәашьара уадаҩуп аиааира агараҿы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчара зхатә гәаԥхарала игылаз рџьабаа. Дара Нхыҵ Кавказ, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла, Иорданиа, Шьамтәыла уҳәа рҟынтә иаауан. 14 августа 92 года была большая трагедия для абхазского народа. Поэтому говорят добровольцы, добровольцы, постоянно говорят для нас добровольцев. Ни один доброволец Северного Кавказа, наши братья чеченцы, братья осетины, кабардинцы, вам никто не смог бы помочь, если вы включили бы, как говорится, заднюю скорость. Но народ показал, дух свой показал. Дети встали на защиту этой маленькой страны. Встали все женщины, все, кто мог держать оружие, кто не мог держать, свои дела делал. Поэтому эта победа достойна, аиааира достойна абхазского народа, и абхазский народ его заслужил. Живите, это ваша земля, вы должны жить здесь. Ацәыргақәҵаҿы 200 инареиҳаны афотосахьақәа ыҟоуп, урҭ амузеи актәи аихагылаҿы ԥшь-залки, аҩбатәи аихагылаҿы залки рҟны еидкылоуп. Афырхаҵареи агәымшәареи аазырԥшуаз хатә гәаԥхарала раԥхьа аибашьра иааз Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев иакәын. Август 15 рзы аԥхьатәи агәыԥ хатәы гәаԥхарала еибашьуа аибашьра иаҳзааз, ҽнак аибашьра ианалага адырҩаҽны абра иҟан. Рҽааилаҳәаны ҳаибашьуеит ҳәа, ҳара ҳзаҳа, ҳара ҳхақәиҭразы ҳәа иааз Сулҭан Сасналиев аԥхьа днаргыланы, аԥхьатәи агруппа иааз Ҟабардан. Нас уи ашьҭахь ашьха ихыҵны изаауаз, шәа ижәдыруеит абра иҟаз аԥсуаа, ара инхоз. Заҟа ҳрызԥшыз, заҟа мҵәыжәҩа ҳарҭоз, дара иааит, аӡә дааит ҳанҳаҳалак. Убарҭ иҳарҭаз амч, убарҭ иҳарҭаз амҵәыжәҩа ҳарҭарт, ажәҩан ҳханагалт, аиааира ҳдыргеит, амч ҳанаҭт. Азалқәа руак аҿы аибашьраан иҭахаз 30-ҩык аҭыԥҳацәа рфотосахьақәа цәыргақәҵоуп. Даҽа залк аҿы аибашьра ашьҭахь зыԥсҭазаара иалҵыз 30-ҩык ртәқәа. Аибашьра, нас, аибашьра угәылаԥшны иуҳәозар, аибашьра уаҩ исахьа амаӡам. Хаҵа исахьагьы амам, аԥҳәыс лсахьагьы, ахәыҷы исахьагьы амам. Аха аԥсадгьыл ахьчараан еилых ҟамҵакәан хаҵеи аԥҳәыс ажәлар зегь гылоит. Нас абри аԥҳәыс иара аибашьра иамоу агәаҟра, агәамҵра, анаҩсгьы ҩбаны, хԥаны аԥҳәыс лганахьала иаҳагьы кшоит, нас аԥҳәыс лара, нас абри лхәыцра шыҟоу, лгәаанагара шыҟоу, лԥсихеиа мацарала дшеибыҭоу, иара физиологиала дшыҟоу, уи атәы иаҵанакуа зынӡаск ихьанҭоуп. Убри зегь рхыргеит абри аибашьра аиааира. Абри аибашьраан ҳара, нас сара хаҭала абри хатә гәаԥхарала иааз аштаб аҿы аус зуан. Убраҵәҟьа иаауаз, иҳадгылан еибашьыз, ҳаԥсадгьыл ҳацзыхьчаз зегьы иазгәарҭоз аԥсуа хацәа, нас, дара рфырхаҵара, уи еилкаау усуп, аха абри аԥсуа ԥҳәыс, аԥсуа ҳәсақәа рроль. Ацәыргақәҵа даҭаан ибеит Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба. Аиааира агара иазықәԥоз рыхьӡ кашәар ақәым, иҳәеит иара иқәгылараҿы. Сегодня памятная дата, день начала войны. Это война, которая оставила глубокие раны в наших сердцах. Не только в наших сердцах, но в сердцах тех людей, которые сегодня здесь присутствуют. Это и многочисленная делегация добровольцев. Не все сегодня рядом с нами здесь. Многие ушли из жизни. Но хочется, чтобы память о них, слава, которую они принесли нам, молодому поколению, оставалась в наших сердцах на долгие века. Спасибо вам огромное. Спасибо вам огромное за тот героизм, который вы проявили. Спасибо вам за то, что дали возможность нам жить. Ицәыргақәҵоу афотосахьақәа еидкылоуп Аԥсны атәылахьчара аминистрреи афотоҭыхҩы Владимир Попови, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра алахәылацәа аҳәса рассоциациеи, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи рархивқәа рҟынтәи. Хықәкыс иамоу ҳара ҳцәыргақәҵа агәалашәара. Абарҭ зегьы рлакҭа ҳанҭаԥшуа, ҳара ҳӡаанагалоит дара ргәалашәара, дара рыхьӡ акамыршәра. Абарҭ анышьақәҳаргылоз, аӡәыцыԥхьаӡа рлакҭа ҳанҭаԥшуаз, ҳалаӷырӡқәа аауан. Зны-зынлагьы ҳус нкажьны, џьара ҳнатәаны ӡык анаҳжәуаз ыҟан. Избан акәзар, имариаӡам гәарҭак ауаа абас харада-барада рҭахара, харада-барада иаҳцәыӡыз ҳауаажәлар ргәалашәара ҳара ҳгәаҵаҿы иҟазароуп. Иара 30 шықәса ҳиааира ахыҵра инадҳәалан иҟаҳҵеит. Насгьы ҳгәы иаанагоит, иазхәышықәса абарҭ цәыраҳгалап. Афотоцәыргақәҵа аартра аҳаҭыр азы Очамчыра араион Тамшь ақыҭан инхо Цакәа Гадлиа илааӡоз ашәҭ амузеи азы аалгеит, лара аибашьра ахьаа ӷәӷәа знаҭаз дыруаӡәкуп. Абри ашәҭ ԥшӡа хышықәса ахыҵуеит, ааӡара саҿын. Иара иахьӡуп аԥҳәыс лразҟы. Женское счастье. Ари иахьа абас еиԥш ала исҳәар сҭахуп сара, рыԥсы ҭоушәа абри рзаазгеит. Рышьҭахьҟа инхаз зегьы рыԥсаҭақәа дара ихьамԥшуа, арахь иаанрыжьыз зегьы агәабзиара, агәамч рыман, аманшәалара рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Сара дысысҭахеит сабхәа, 89 шықәса ирҭагылаз, аибашьра ду иалҵны иааз, Рейхстаг аҟны баба сыхьӡ, сыжәла абра иануп ҳәа иҳәахьан. Иԥшәма ԥҳәыс, уи 85 шықәса дырҭагылан, абарҭ аҩыџьагьы абензин нарықәҭәаны, аспичка дыршәын, абас еиԥш ала ирыблит. Сара схәыҷқәа раб 42 шықәса ихыҵуан, усҟантәи аамҭа азыҳәан, он был инвалид труда, аибашьра дцартә дыҟаӡамызт, уигьы дыркын, убыс еиԥш ала аҩны дналажьны дырблит, ибаҩгьы ҳамбаӡеит ҳара. Уи нахыс иреиҳабыз ҳәа иҟаз ахәыҷы 14 шықәса дырҭагылан, 17 шықәса данырҭыс, арра дырмгарада ԥсыхәа амоуит. Дыргеит, дахьыргаз уа дҭахеит. Абас еиԥш ала ԥшьҩык-хәҩык исыцәҭахеит, сыҩны зегьы қьаадқьашла иқәҟьашаан, иқәыблаан иҟан, аха Анцәа ду имчала, Анцәа ду имчала, иахьа унеиргьы уааигәырӷьартә абас еиԥш ала иҟаҵаны сыҟоуп. Ацәыргақәҵа аартызаауеит нанҳәа 31-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра дзаԥымлеит аибашьра даҽа ветеранк. Иԥсҭазаара далҵит агәымшәаразы амедал занашьаз Роберт Жьиба. Ӷәадатәи арԥыс аибашьра ианалага иҩызцәа дрывагыланы иԥсадгьыл ихьчон. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аус иуан ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Галтәи аинспекциа аиҳабыс. Роберт Џьиба диит, дааӡеит Очамчыра араион Ӷәада ақыҭа. Данхәыҷыз аахыс иара изҳауан аԥсадгьыл абзиабара иланы. Ашколтә ԥсҭазаараҿы еснагь аԥхьагылара иман. Иҩызцәа дыргәаладыршәоит аиҳабеи аиҵбеи здыруаз иаҳасаб ала. Цәаҩала иара дуаҩ ҭынчын, аха убри аан иарбан усзаалакгьы даԥхьагылон. Ашкол аҟынгьы даарылукаауа даҟан иара. Нас ашкол аҟны аамҭақәа ус асовет мчра анаҟа зегьы џьара вечерқәак еиҿаҳкаауама, ҟаҳҵома, егьиуама, иара аԥхьагылара иман абри аиҿкаара, убысҟангьы аиҿкаарақәа ҟаиҵон, урысшәала уҳәозар, лидерство. Ашкол ҳалагеит, аибашьрагьы аҭоурых урҭ зегьы нас ара аҷкәынцәа ирҳәеит. Абри аибашьра ашьҭахь иара нас уа Гал даанхеит, убра ҳаннеи нахыс ҩымз-хымз ҳаҟан, уи нахыс иара уа аусура даанхеит. Иуаҩышьа убыс даҟан абри аҷкәын, иахьа узиднагалаз аус, ҳусқәак иаҳаӡбоз, Гал ҳамцаӡакәан, аҭел ҳаизасны, Роберт, абри аус шәара шәзысҭаху иара са соуп, аратәи ус исыӡбоит. Баагәар еиԥш ҳиқәгәыӷуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Роберт Џьиба 22 шықәса ихыҵуан. Иара иԥхьхәыцрак ҟамҵакәа, аибашьра актәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылеит. Деибашьуан Ҟәадатәи абаталион аилазаараҿы. Ихы рылаирхәхьан Мрагыларатәи афронт аҿы аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа маҷымкәа. Сентиабр мза 93 шықәса рзын Аӡҩыбжьа, Кәыдры ахықә, Кәыдры иаҳкыз оборона уашәшәырахеит. Цхьынҵҟар ҵаҟа ҳгылан, Лабреи Цхьынҵҟари рыбжьара амшын аганахь. Убрантәи ҳақәган ҳааргеит Џьгьардаа, Аӡҩыбжьа оборона акразыҳәан. Аихамҩа, Кәыдры ацҳа инаркны аихамҩа лахьхьи Кындыӷынӡа нас оборона аҟан. Убра ҳа иҳақәшәеит Џьгьарда, аихамҩа уцны алада уахьцо, мышкагьы агымкәаны обстрел цон ҳазланеиз, нас амҩахәасҭақәа, окопқәа уамак аҟамызт, ахыхьчара ҳалагеит раԥхьаз. Ианеиқәтәа ахысрақәа, аӡәи-аӡәи ҳаибадырыр акәын, ҳганахь игылоу, алада игылоу, аҩада игылоу. Нас фамилиа ҳаҿиҭит, ус ирыманы, нас Ӷәадатәи абри аҿар еидкылан измаз, Роберт дызлаз агәыԥ, абаталион агәыԥ. Ас ҳара ҳауп, егьуп ҳҳәан, ҳаибадырит. Ус ҳшыԥшыз, аԥхьаҟа ҭырасран, нас аихамҩа анаҩс бнаран ҭырасран, аҭырасқәа ҵысит. Ара иаауазар ҟалап шьҭа, нас аҭынчрахеит, аха аҭынчра ашьҭахь, обстрел ашьҭахьгьы апехота дәықәлазар акәхап ҳҳәан, ҳҽҳархиеит. Ҷкәынак ус иҳәоит: Роберт, уара аҷкәынцәа абрахь аԥхьаҟа ицаны иҟан, иҟоу гәарҭоит, шәымхысаап, иҟоу зны иаҳбап рҳәан. Ҳаангылт. Ҳаԥшын ус, Роберт аҷкәынцәа ицны дааит, аҷкәынцәа ицны дааит, ҳаԥхьаҟа акгьы ыҟаӡам, ҳаԥхьаҟа зегь цқьароуп, инхо аӡәгьы нымхаӡар уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам, зегь цқьоуп, уаҩытәыҩса дааӡам ҳәа ус ажәабжь ҳзааигеит. Нас убри аара дқәыԥшын, иара убри аара дхәыҷын, нас изхысҳәаауаз аҭырас ҳәа, аҭырасла дахьыҟалаз дахыҳәҳәаны дубаӡомызт. Аибашьра анцоз аамҭазы Роберт Џьиба напхгара аиҭон абаталион авзводқәа руак. Ицеибашьуаз ирҳәоит иара еснагь аибашьцәа дышрыхӡыӡаауаз, ажәыларақәа аныҟаз еснагь раԥхьа дышгылаз. Ҳара актәи аполк ахԥатәи абаталион агәыԥ Аԥсны аибашьцәа ҩ-ротак ҳаман. Аҩбатәи аротаҿ авзвод Полундра ҳәа еиҿаҳкааит, еиҿызкааз Роберт иоуп. Бжьҩык ҳаан. Аибашьра зегь командирс иҳамаз иара иакәын. Иара 22 шықәса ихыҵуан, еицыз, ианаҳаӡба агәыԥ абас еиҿаҳкаап ҳәа, ҳәарада, ҳазегьы еицҿакны иаҳҳәеит, Роберт, нас, Роберт еиӷьу аӡәгьы даҳзалхӡом, уара уҳамазароуп командирс ҳәа. Роберт ихымҩаԥгашьа аибашьраҿы даара ицәгьоуп аҳәара, хәыҷык гәыбӷан сышәымҭан, хәыҷык сажәақәа еиқәымшәозар, даара гәалсра дуны иҳадаҳкылеит дзықәшәаз, ихьыз. Аибашьраан џьара дырцхыраар иҭахума, џьара ицатәума, Роберт иеибашьцәа џьара шәца ҳәа џьаргьы ҳаимышьҭӡеит, ҳаԥхьа дгылан, Кәтол ицатәызма, Лаба ицатәызма, ҵаҟа илбаатәызма, Лашькьындар ицатәызма, џьара ихагьежьны иҟамҵаӡакәан, ихы мшаҭаӡакәан, иашьцәа еиҵбацәа реиԥш убыс дҳахӡыӡаауан, иашьцәа реиԥш акәым, иашаны иуҳәар ауеит, ахәыҷқәа реиԥш убыс дҳахӡыӡаауан. Ила ҳаҵамшәар ҽнак аӡәы џьара аибашьра адәаҟын аӡәы илаԥш ҳаҵамшәар, абри дабацеи, Иура дабацеи, абри дабацеи, абри дабаҟоу, ҳазегь ҳанибалак, нас ихы-иҿы ааихаччон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Роберт аусура далагеит ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Галтәи аинспекциаҿы. Убри аан аибашьра ашьҭахьтәи аидысларақәа зегьы дрылахәын. Напхгаҩыс даман арезервтә гәыԥ. 15 шықәса инарзынаԥшуа иҵуеит иара ари аинспекциа анапхгара аиҭоижьҭеи. Аус ицызуаз Роберт Џьиба дыргәаладыршәоит аҭакԥхықәра ду еснагь иаазырԥшуаз усзуҩык иаҳасабала аминистрра анапхгара адҵақәа зегьы ишахәҭаз рынагӡара еснагь дақәшәон. Ҳаҩыза бзиа иаамҭамкәа иԥсҭазаара иалҵра ҳара зегь ҳзы цәыӡ дууп, рҳәоит Роберт аус ицызуаз. Ипрофессионалтә дыррақәа инарҷыданы раԥхьа иргылан иаԥсуареи иуаҩреи. Ишдыру еиԥш, Гала араион иҷыдоу раионуп. Азакәан ақьаад иануп, аха азакәан ауаа рызнагашьа, насгьы иара изеицәааӡари, Аԥсны ишатәугьы рзеиҭаҳәо, убри зегьы-зегьы адипломатиара аарԥшны изхысҳәаауа, ламысла, патула аусура дақәшәаны ишьақәиргылеит. Иусура аҟны адагьы уа Гала араион аҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы жәдыруеит, дрылахәын. Иусура ианаҩсаны иааирԥшуан адисциплина ӷәӷәа. Абри, нас, ауаҩра аҟан зегьы ыҟоуп, зны дагымхар ауам, зны заа дымцар ауам, Галантәи аҭел дамыскәа, сааҭк аума, ҩ-сааҭк аума сагхоит умҳәакәа, ахаан иҟаимҵацызт, уара сыхәмарны иасҳәон, уара, Гала, уара уҟоуп, ҳара Аҟәа ҳауп, ӡәыр уибома уцар ҳәа, мамоу, схы исзаҭәашьом, ԥхашьарами ҳәа, изхысҳәаара иԥсуареи иуаҩреи раԥхьа иргыланы, абас абри иабзоураны иахьа Гала араион иҳамоу, еиҵахарада иааиуа араион шьақәыргыланы, убра дарӷьажәҩан, убрагь дрывагылан, ҳаргьы дҳавагылан. Зуаҩра ҳаракыз, ауаҩ изааигәаз, зыԥсҭазаара зегьы аԥсадгьыл амаҵ аура иазызкыз аибашьра аветеран дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы хашҭра иқәымкәа даанхоит. Алиас Корсаиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа гәалсрыла ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Роберт Енварбеи-иԥа Ажьиба иҭынхацәа. Иара 25 шықәса инарыцны ламыс цқьала аус иуан ашәахтә маҵзура аусбарҭақәа рыҟны. Ианашьан аминистрра аҟнытә аҳамҭақәа агәымшәаразы амедал. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ахьышьҭра ҳәа захьӡу аԥхынтәи алагер аҿы зыԥсы зшьо ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡаррақәа ирҭаауеит. Убас Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит ахәыҷқәеи абиблиотека аусзуҩцәеи реиԥылара. Дара рзы имҩаԥган хаҭалатәи аекскурсиа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа ирзеиҭеиҳәеит абиблиотека аҭоурых. Дара ирыман алшара хәҭа-хәҭала аҟәшақәа зегьы ирҭаан абара. Ирзеиҭаҳәан абиблиотека афонд аҿы шаҟа шәҟәы ыҟоу, идырбан хәы змаӡам иахьа абиблиотекаҿы иаанханы иҟоу кыр шықәса зхыҵуа Аԥсны аҵыхәтәантәи аҳ ишьқаԥ. Аҳ иҩнаҭаҟынтәи амилаҭ библиотекахь ииаганы ҳамҭас иарҭеит ашәҟәқәа шҭаз. Иара ашкаф ҟаҵоуп 1840 шықәса рзыҳәан. 1840. Франциа, Париж. Акинозал, аԥхьарҭатә абонементтә зал, ашәҟәы ҵәахырҭақәа уҳәа хәҭа-хәҭала асасцәа ирыман алшара зегьы лабҿаба абара. Ас еиԥш аиԥылара амҩаԥгара хықәкыс иамоуп аҭоурых адырра, уи лабҿаба ирбартә, ираҳартә аҟаҵара, иҳәоит амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа. Ирласны сааҭк ала зегьы узеиҭамҳәозаргьы, наԥшыхәла, лабҿабала идҳарбар ҳҭаххеит. Напыла иалакьысырц аԥхьатәи акьыԥхь збаз ашәҟәы «Ахьӡыртәрақәеи алафқәеи» ҳәа Дмитри Гәлиа ишәҟәы, аԥхьатәи анбан рнапы ахьыршьыр. Иара убас аԥхьатәи ароман, изхысҳәаауа, абарҭқәа зегьы ацәанырра рызҭо, ну, рыԥсадгьыл аҿы ишхьысҳам, ара ҳәынҭқарра дуны ишыҟоу, ҳхала ҳаҟам, аха иҳаланхо егьырҭ амилаҭқәа ыҟоуп, аха ҳа ҳрылаӡҩаны ҳҟамлаӡеит. Рылақәа цырцыруа, аҿлымҳара рыманы, рлымҳа кыдҵаны аӡырҩра иалагеит, абри агәахәара снаҭеит. Ирымазаап аинтерес, аԥсадгьыл абзиабара. Анцәа иҳәаа зегь абрахь игьежьуа. Асасцәа ракәзар ирҳәон ирбаз гәахәара дула ишрыдыркылаз, Аԥсны рыҟазаара иалагӡан изҭааз аҭыԥқәа ишхырхыз. Даара ҳгәы иаахәеит, хымш ҵуеит Аԥсны ҳаҟеижьҭеи, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ҳарҭаахьеит. Иахьа амузеи аҿы ҳаҟан, амузеи аҿы Аԥсны аҭоурых атәы ҳзеиҭарҳәеит, даара ҳгәы иаахәеит. Ара имҩаԥаҳго аиԥыларақәа рҿгьы ҳхы алаҳархәуеит, рызегьы сгәы ишаахәоз атәы шәасҳәар сҭахуп. Ара раԥхьаӡоуп сара санааи, саанӡа нас Аԥсны интернет аҿы игәасҭон, афотосахьақәа збахьан, аха уажәы раԥхьаӡа сааит, насгьы даара ишысгәаԥхаз атәы сҳәар сҭахуп. Сгәы иаанагоит ари иаанхаз ҳамшқәа иҵегьы абри ҳахцо аҭыԥқәа иаҳбо урҭгьы даара иаҳа исгәаԥхап ҳәа. Анаҩс актәи зал аҿы имҩаԥган ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи излахәыз аиԥылара. Дара минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа. Анаҩс ирыԥхьан ажәеинраалақәа, инагӡан ашәақәа. Иҳәатәуп амилаҭтә библиотека ахьӡала анбан шәҟәқәа ҳамҭас ишрыҭаз. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иԥшәма ԥҳәыс Аелита Ахиба ашәҟәы лышьҭит Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахада иԥшәма ԥҳәыс лыхьӡала. Аелита Ахиба Аԥсны анацәеи аҳәсеи рыхьӡала Асма Аль Асад илыдылныҳәалеит ҿыц ииз ахәыҷқәа злымҳа иагу рыхәшәтәразы амилаҭтә программа аусура иахьалагаз. Уи напхгара азылуеит Шьамтәыла Ахада иԥшәма ԥҳәыс. Ари ачымазара иазкны имҩаԥгаз амедицинатә конференциа ашҟа ааԥхьара лыман Аелита Ахиба. Нанҳәа 15 рзы Москва аусура иалагоит жәларбжьаратәи ашәарҭадара азҵаарақәа рзы 11-тәи Москватәи аконференциа. Уи еиҿнакааит Урыстәыла атәылахьчара министрра. Аконференциа аусура иалахәхоит Аԥснытәи аделегациа зхадараҿы дыҟоу атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә гәыԥқәа аԥшаарақәа мҩаԥыргоит нанҳәа 13 рзы Драндатәи аамҭалатәи ауаҩы иаанкыларҭа аҟынтәи ибналаз Гурген Арменак-иԥа Киракосиан иԥшааразы. Иара дырбаан даҩын ауаҩшьразы. Уажәы ари ахҭыс инамаданы амаҵзуратә гәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Зус ӡбаны иҭакыз Киракосиан иаанкыларазы аԥшаарақәа ирыцҵоуп. Абаандаҩы дахьыбналаз инамаданы амилициа Гәылрыԥшьтәи араионтә ҟәша ашьауӷатә ус хацнаркит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аҟәа ақалақь ақырҭаа имҩаҟны игылаз асасааирҭа маҷ амца ацралеит. Уи арцәара иалагеит абылра аҽацәыхьчара автомашьынақәа фба, аха амца асасааирҭа иавагылаз аҩнқәа рышҟа ииасит. Заанаҵтәи адырраҭарақәа рыла аӡәгьы машәыр имыхьт, иблит аҩнқәа ԥшьба. Иара убасгьы амузыкатә школ ахыбра ахәҭак аԥхасҭа аиуит. Абар уажәшьҭа мызкы инеиҳаны иҵуеит Аԥсуа аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәа аспектакль ҿыц ишьаарҵәырахаз «Ачара» апремиера аҽазыҟаҵара иаҿуижьҭеи. Урҭ рцашьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Чуть прибавь свет, чуть, немного, чуть. Асценаҟны алаша рыцәеит, аспектакль иалагеит. Иахәҭоу ашәа, алашара, амаҭәа асценахь ицәырҵуеит актиорцәа. Дара зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа аспектакль ишьаарҵәырахаз «Ачара» апремиера аҽазыҟаҵара иаҿуп. Еицырдыруа испаниатәи арежиссиор Федерико Гарсиа Лорка ипиесала ахәаԥшцәа идырбараны иҟоу аспектакль ишьаарҵәырахаз «Ачара» аԥхьатәи аминуҭқәа рыла уагәыланахалоит. Аиспанцәа рыӡбахә анаҳҳәа, ҳхаҿы иааиуа иаразнак агитареи афламенкои роуп. Аха ари аспектакль аҿы урҭ ҟалаӡом. Ишьаарҵәырахаз «Ачара» асиужет хшыҩҵак ду амам, ҩысҭаарала. Абзиабара цқьа, ашьаура уҳәа ирацәоуп аспектакль иаанарԥшуа. 2016 шықәса аахижьҭеи абри аплан иалаҵаны иҳаман, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны абри аспектакль ишьаарҵәырахаз «Ачара» иаҳзықәымыргылаӡакәа ҳауан. Еиҳараӡак абри аспектакль ықәҳаргыларц азыҳәан, абри агәыблыра рымҳәои, абри агәыблыра са исзыркыз еиҳараӡак ҳара ҳастудентцәаз аахижьҭеи, абри ҳара ҳааӡаҩцәа, Софа Агәмааԥҳа, Шьалуа Кыцба, абри ианрааз, абри аԥсуа драматә театр аҿы дара ихәмархьан, алҵшәагьы даараӡа ибзианы иухьан, убри есқьынагьы дырҿаԥштәыс иаҳзааргон, убри аҟынтәи сара гәыблыра скхьан, абри темпераментла, цәаҩала, ҟазшьала, ҵасла Гарсиа Лорка абри ҳара аԥсуаа даҳгәҭылакны, ҳара аԥсуаа ҳаидыруашәа, убри ҟазшьала даараӡа иаҳзеиԥшуп. Иара апроблемақәа иаарԥшуа, ашьоуратәоума, абзиабаратәоума, аҵас ақьабзқәа жәытәи аҿатәи реилыргаратәоума, даараӡа ибзиаӡаны иаарԥшуп. Ҳара иаҳҭаху апроблема аарԥшра азыҳәан даараӡа иманшәалоуп. Ишьаарҵәырахаз «Ачара» аҟны ароль хада аҭаца лроль налыгӡоит Есма Шугьенԥҳа. Ароль аԥхьа ақәыргылара ҳаналага, избеит, нас, агәыбылра скит иаразнакала, аԥхьара ҳаналага, иаразнакала агәыбылра скит, убри аҟынтә иаразнакала исзааигәахеит, сҟазшьа иашьашәалоуп ҳәа исҳәар сылшоит, избанзар, убранӡа бзиа избеит абри ароль, нас иалҵуагьы ҳбап. Иарбан спектакльзаалакгьы сахьыхәмархьоу, иҟоуп иара амоментқәа убарҭ уахьшәо, ари аспектакль аҿгьы иҟоуп, уахгьы-ҽынгьы нас сазхәыцуеит, иахьа иҟалома, уаҵәы иҟалома, даҽакала, нас иахьа ушыхәмаруа арепетициаҿы, уаҵәы даҽакала ухәмаруеит иаҳа-иаҳа, нас ма ибзиахоит, ма, нас уи арежиссиор дҳацхраауеит. Еиҳараӡак сзыцәшәо иара апиесаҿы абри абзиабара иҟоу аарԥшра, убри сацәшәоит, Убри даараӡа иаасырԥшыр сҭахуп ауаа рҟынӡа анагара. Есма иналыгӡо ароль лзааигәазар, Вадим инаигӡо афырхаҵа ироль ицәтәымуп. Ари ақәыргыламҭаҿы Леонардо ихаҿсахьа сырԥшуеит, уи ихадоу рольуп ари ақәыргыламҭаҿы. Ҳәара аҭахума, аусурақәа неиԥынкылан ишцогьы, ауадаҩрақәа сара хаҭала исзацуп, избанзар, раԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу ахаҿсахьа аарԥшра сықәшәеит. Уадаҩрас иҟоу убриоуп, сара иаасырԥшуа ахаҿсахьаҿы ари ауаҩԥс, ароль хада назыгӡо аҭаца, хаҵа ицараны иҟоу, дара рыбзиабабара иахҳәаау қәыргыламҭоуп. Асоциалтә еиҟарамра иахҟьаны дара рыԥсҭазаара еиларҵартә изыҟамлеит. Иара, нас, Леонардо дҭаацәароуп, хәҷы димоуп. Убри зегьы гәхьаамгӡакәа иҭаацәара аҩбатәи ахәҭаҿы иныжьны, ихадоу хәҭаны имоу аҭаца, нас, бзиа иибо, бзиа иибаз, аха ҭагылазаашьала убас иҟалеит, дара изеиқәымшәеит аԥсҭазаараҿы. Аспектакль ақәыргылараз Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аиҳабы Аслан Еныкь ааԥхьара ииҭеит Нхыҵ Уаԥстәыла зҽаԥсазтәыз артист, арежиссиор ақәыргылаҩ Гиви Валиев. Ҩышықәса раԥхьа Дагестан имҩаԥысуан амилаҭтә театрқәа рфестиваль. Убра ҳаргьы ҳҿар ртеатр алахәын, убра афестиваль иахьымҩаԥысуаз аҿы, нас Кавказ зегьы иаҵанакуа амилаҭтә театрқәа зегьы ахьалахәыз аҿы, Нхыҵ Уаԥстәыла ртеатргьы алахәын. Убра ҳаибадырит Гиви Валиеви сареи. Гиви Валиев Нхыҵ Уаԥстәылатәи амилаҭтә театр аҿы асахьаркыратә напхгаҩуп. Сара сзы гәадуроуп аԥсуа аҿар аус рыцура ҳәа азгәеиҭеит Гиви Валиев. С молодёжью всегда приятно работать, тем более с актёрами, которые так горят, у них глаза горят, у них есть большое желание заниматься творчеством, Его Величество театром, и это подкупает. Не секрет, и, наверное, в республике всем известно, с какими сложностями эта труппа сталкивается. И такие сумасшедшие в хорошем смысле этого слова, когда отсутствует полностью база, а ты хочешь ставить. Вот это подкупает. Абасала, ари аспектакль режиссиорс дамоуп Гиви Валиев. Иазгәаҭатәуп иара ихатә команда иманы Аԥсныҟа дшааз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахореограф, ақәыргылаҩ, асахьаҭыхыҩ. Урҭ аус рыцура даараӡа иманшәалан ҳәа азгәеиҭеит Аслан Еныкь. Асахьаҭыхыҩ, ақәыргылаҩ, асахьаҭыхыҩ шәҵатәи аӡә лоуп, Лариса Валиева. Даараӡа иманшәалан аус лыцура, костиумла реиқәыршәара. Даараӡа ихьҳахәаз рацәаӡоуп, избанзар ҳара ари ҳзымԥшаақәаз Нхыҵ Уаԥстәылантәи ирацәаӡаны иаҳзааргақәеит. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избанзар ара ԥшаашьа змам амаҭәарқәа ыҟан. Еиҭа сазааҭгылар сҭахуп ахореограф ҷыдала. Ахореограф Валери Суанов ихьӡуп. Уи Нхыҵ Уаԥстәыла абалеттә театр асахьаркыратә напхгаҩуп. Мариинтәи афилиал Нхыҵ Уаԥстәыла иҟоу аҿы анапхгара аиҭоит. Уигьы уамашәа еилыху иоуп, играфик даараӡа ақәыршәара уадаҩын, уигьы иааԥхьара еиҳараӡак изыбзоуроу Гиви Валиев иоуп, мамзар ус аамҭала уҽеиқәыршәара уадаҩуп. Иара занааҭла арежиссиор, ақәыргылаҩ, ахореограф иоуп. Это такая редкая возможность, когда работу можно совместить с отдыхом так частично и насладиться настоящим творчеством, творчеством, которое мы любим, творчество, в котором чувствуем себя комфортно, роскошно. Ишьаарҵәырахаз ачара апремиера Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа 85 шықәса лхыҵра иазкуп. Аспектакль апремиера ҟалоит нанҳәамза 22-23 асааҭ 19 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит. Уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа аԥхарра уахынла 22, 27, ҽынла 29, 34 градус. Амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.